Merhabalar arkadaşlar. Kanalımdan herkese selamlar ve sevgiler. Bugün ben yaşadığım yöreye ait bir pancar yemeğini size anlatmak istiyorum. Farklı farklı otlardan oluşuyor bu pancar yemeği. Burada ebem kümeci var. Kuş ekmeği var. Kuş ekmeğimiz var. Evet, kuş ekmeği var. Sonra ortasında sarı açan bir ot var. Belki rastlamışsınızdır. Bu da idrar yollarına birebir, idrar yolu iltihaplarına. Farklı farklı otlar var elimde. Ayrıyeten bir de ısırgan var. Isırgan. Daha birçok çeşitli ot var burada. Kuzu kulağı var. Kuzu kulağının başka zamanda bir videosunu daha çekip sizlere dolmasını anlatacağım. Hepsinde ayrı ayrı şifalar var. Büyüklerimizin dediği gibi eskiden böyle şeyler yiyerek hormonsuz otlar, vitaminli otlar yiyerek sağlığımız daha düzenli giderdi. Şimdi bu otların çoğunda kansere ilaç var. Fakat yine de basıp geçtiğimiz bu otları hiç kimse bilemiyor, yararını bilemiyor. Burada bal bardağı var. Ben şimdi sizlere kısaca 2-3 tane otun faydalarını anlatmak istiyorum. Ebem kümeci dediğimiz bu ot, bakın bu ot, ebem kümeci bademcik iltihaplarına, ağız ve diş sağlığı için ideal bir koruyucudur. Ebem kümeci gargarası ağızdaki bakterilere karşı etkilidir. Kalsiyum fosfor bakımından zengindir. Bronşite, balgama, ses kısıklığına faydalıdır. Burun kanamasını durdurur. Kabızlık ve bulantı, kusmayı önler. Ebem kümeci bu ottur. Evet. Burada kuş ekmeği. Diğer adıyla da pepe otu. Sizler de araştırın isterseniz. Ben araştırdım. Farklı farklı yararlarını gördüm. Bu da kuş ekmeği. Pepe adında. Diğer adı da pepe otu. Birçok faydası vardır. Kanseri önler, mikropları temizler. Ayrıca antioksidandır, iltihabı söker, yaraları iyileştirir özelliği vardır. Evet, burada ısırgan otu. Isırgan otunun bayağı bir faydaları vardır. Bunu anlatmama hiç gerek yok. Hepiniz bilirsiniz. Cüce otu dediğimiz şu ot. Bu ot da cüce otu. Böbrekleri çalıştırır, idrar yolundaki problemleri giderir, mide ve migren ağrılarına birebirdir. Hemoroid ve basur tedavisine rahatlıkla kullanılabilir. Arkadaşlar ben sayarak bitiremeyeceğim. Benim anneannem seferberlikte anlatırdı. Yollardan ot toplar yerdik derdi. Belki şu an için hani bizler için ot bulamayıp yemişler ama aslında onlar doğruyu yapmışlar. Çünkü vitaminli bir yemek olarak pancar yemeği. Bu pancar yemeği hepinizde yapmasını tavsiye ederim. Tokat'ta bunlar pazar yerinde ucuz bir miktarda satılıyor zaten. Bakın bu da ortasında sarı açan çiçeklerden oluşan bir ottur. Bunu da görmüşsünüzdür sokaklarda. Ben bunu tamamen doğrayacağım. Şimdi ben ilk aşamada size malzemeleri anlatmak istiyorum. Ondan sonra da pancarı doğrayacağım. Arkadaşlar ben hazırladığım malzemeleri göstermek istiyorum size. Burada doğranmış pastırmam var. Yıkanmış bulgurum var. Yıkadıktan sonra bir bardak bulgurum bayağı bir kabardı. Sonra ben de kemik sularını haşlayıp buzluğa atıyorum. Böyle donduruyorum. Bunu kullanacağım. Çemen var, sarımsak var. Bu arada benim bir de bugün misafirim var. Tatlı mı tatlı bir misafirim. Rahat bırakmıyor ki çalışayım sizinle. Video çekeyim. Evet, uzaklaştı. Torunum burada bugün misafir. Sarımsak demiştim. Çemen demiştim. Bir kaşık kadar salçamız var. Yağ soğan edeceğim. Tavama doğradım. Bir tane soğanımı, tereyağı var. Ben şimdi bu aşamada bulgurla et suyunu kaynayan suyuma ekleyeceğim. Bulgurumu ekleyeyim önce. Tencerede suyum kaynıyor hanımlar.
Gördüğünüz gibi. Ben burada kaynayan suyun içine bulgurumu ekleyeceğim. Yıkayıp hazırladığım 1 su bardağı kadar bulgurum. Evet, ekledim. Pastırmaları doğradım ince ince. Bu yemekte pek eti sevmiyoruz. Biz zaten pastırma onun kadar lezzetli yapıyor. Pastırmanın etrafındaki çemen de ayrı bir lezzet katıyor. Pastırmamı ekledim. Bu aşamada ben bir de et suyumu ekleyeceğim. Ben böyle dondurucularda, kalıplarda dondurduğum et suyum var. Kemik sularını haşlayıp her an için çorbalara ve yemeklere kullanıyorum. Gördüğünüz gibi. Bunu da ekledim. Burada sarımsağımı ve çemenimi de ekleyeceğim. Bu biraz açıldıktan sonra, pişip açıldıktan sonra bir de doğradığım pancarlarımı ekleyeceğim. Şöyle biraz karıştırdıktan sonra tuzumu ekleyeceğim. Hemen hemen yarım çorba kaşığı kadar da tuzumu ekleyeceğim. Sonra kontrollü bir şekilde tuzumu eklemeye devam edeceğim. Şimdilik bu kaynasın. Ben de bu arada pancarlarımı doğrayacağım. Pancarları böyle tutarak büyük bir tepsinin içinde bıçak yardımıyla doğruyorum. Ispanaktan küçük olacak. Doğramaya devam ediyorum ben. Sürekli avucumun içinde toplaya doğruyorum. Çok lezzetli oluyor bu yemeğin tadı. Ayrıca hem şifa olduğu için hem de tadının güzel olduğu için Tokat yöresinde vazgeçilmez bir yemektir bu. Bir de ilkbahar aylarında, bir de bu mevsimde sonbahar aylarında Ekim, Kasım gibi bahçelerde bahçelerde yol kenarlarında var. Ama ben yol kenarlarını sağlıklı bulmuyorum. Tozlu ve mikroplu olabilir. Bahçelerden topluyorum. Ayrıyeten hiçbir ilaç kullanılmadan kendiliğinden biten bu otlar çok faydalıdır. Yapmanızı tavsiye ederim bunu. Ben böyle doğrayıp küçülteceğim bunu. Arkadaşlar, ben doğradığım pancarı gördüğünüz gibi daha önce size anlatmadan önce de sirkeli suyla yıkamıştım zaten. Şimdi tekrar yıkadım, doğradım. Bu kadar küçüklüğü olacak. Bu arada kaynayan tencerenin içindeki bulgurlu pastırmalı harcın içine bu pancarımı karıştıracağım. Beraber pişecek. Buluşturuyorum ben bu arada. Sen de görmesini isterim. Şöyle yakından. Diğer malzeme de bayağı bir pişti. Bütün pancarları tenceremin içine ekleyeceğim. Beraber pişecek. Farklı ve çok güzel bir tadı oluyor bu yemeğin. Ayrıca bir de madımağımız var bizim. İnşallah bir günde madımağın nasıl yapıldığını anlatırım. Böyle buluşturuyorum pancarlarla diğer harcımı. Bu pancarın içinde ayrıca papatya da var, ısırgan da var. Sizler de araştırırsanız çok yararları olduğunu göreceksiniz. Eskiden neden hastalık yoktu? Çünkü böyle şeyler yenirdi. Şimdi hep hormon, ilaçlı meyveler, sebzeler kanseri kapımızdan eksik etmiyor. Allah kimseye nasip etmesin öyle hastalığı. Allah olanlara da şifa versin diyorum. Ben bu arada biraz pişmesi için bekleteceğim.
tekrar üzerine yağ soğan yapıp sizlerle tekrar buluşacağım. Aman sus ki seni çekeceğim, sus. Koko pişti. Şimdi bu pişecek, dur. Tamam mı? Bu pişsin oğlum. Tamam bir tane. Hanımlar bugün benim misafirim var demiştim. Böyle tatlı güzel bir bebeğim yanımda, torunum yanımda. Tabii müsaade etmiyor, ben yapayım diyor. Ben size bu arada yağ soğanın içine salçamı bırakacağım. Salçayla da buluşturduktan sonra elin yanar oğlum, dur. Bu karışımı da pişen pancarımın içine ekleyeceğim. Dur Ahmet. Seni aşağı alalım. Gel bakalım. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi pancar yemeğimiz çok güzel bir şekilde pişti. İçinde pastırması, çemeni bulunan, sarımsağı bulunan ve birçok vitamini bulunan otlar var bu pancarda. Ayrıyeten salçası da var. Et suyu var. Tamamen bir vitamin deposu. Ben şimdi bunu tabağıma alacağım. Sizlere göstereceğim. Arkadaşlar bugün Tokat yöresine ait kaba pancar yemek tarifini sizlerle paylaştım. İnşallah sizler de denersiniz. Farklı bir tat. Vitamini çok olan farklı bir tat. Sizler için çektiğim bu videoyu inşallah beğenmişsinizdir. İnşallah sizlere yararlı olmuşumdur. Şimdiden yapanların ellerine sağlık, yiyenlere afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Bana destek olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini tıklayıp diğer videolar için aktif hale getirmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum tekrardan. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.